Со Газоева Айзин нана ю. Суна лаьара Баталова Ваидах лаьцна дийца хӀума дийца лаьара суна, сан юьртахо вара и. Хаза нехан санна, дика кӀант вара, бакъдерг ала деза. Суна гӀо эшчохь гӀо хиларх суна цуьнах. Со администраце яхара, едда яхана, тхо кхо зуда яра, цхьаъ-м елла, бакъдерг аьлча, цхьаъ йолуш ю. Милице со чу а яхана, собар делахь, метта арахь со гӀур ю аьлла. Со цига а яхана, цара суна гӀо а ца дина, со ван едда йогӀуш, хьалавогӀуш ву Ваида, ахь хӀун леладо аьлла, хьо Мухьаммад ма най йиша ма ю, Мухьаммад йиша ма ю, хьо Баталова Ваида вац, ву ша аьлла. Ма делахь, валахь, иштта дакъа дӀа ца долуьйтуш, чӀогӀа бӀаьрса хьийзош ду тхо аьлла. Ой, и хӀун къамел ду? Дакъа дӀа ца долуьйтуш, дера долуьйтур ду дакъа дӀа. И хӀун ду дан? ДӀадолуьйтур ду хьуна. И дакъа дӀадолуьйтур, шен арми яийтар. Комендант лира, и Гаджиев лира? Гаджиев, и комендант хилира, цуьнан цӀе яккха ца лаьа суна. И комендант хилира, и Гаджиев. Цо со тергар ца ю, со елха йоьлхуш ван йоьлхуш. Со хӀун оьшу хьуна аьлча, суна вашалла оьшура, суна цо и дан а дира, Дела реза хуьлда цунна. И шолгӀачу дийнахь цу шинна дов даьллера, цу шинна, цу тӀехула дов даьллера, и цо цунна етта а йиттинера. Ваица. Дела реза хуьлда цунна, цунна еттарна а везан Дела. Дела реза массарна а хуьлда. Дала гечдойла вай беллачарна массарна а. Амин. Амин. Дала декъал войла иза а, иза а. Буданов лаьттачу Ӏуьйранна ван веара дагара. Ша ван ма веанехь, кху чу вогӀура и. Тхо хӀун деш ду те хьажа олий хӀара бераш долу дела. Чоьхьа волуш и вистхила кхиъна, хӀокху стага хаьттара: «Вайн цӀахь хӀума дарий?» аьлла. «Вайн цӀахь, вайн юккъехь хӀума дацара», элира дагарс. Эцу Ӏумарера висхера йоӀ хьа а лаьцна дӀа а йигна, хьийза йина, е йина, лаьттах йоьллина хиллера цара. И хьа а яьккхина, шен йолчаьрга дӀа а елла, ша дӀаерзе аьлла. Аса боьхачу хӀуманна дика хӀума туьйхира ша, и чу а волуьйтура ша аьлла. Делахь, хӀара стаг тӀаккха корта а лаьцна ведда дӀавахара. У, дагара Ваида, ма гӀо вахана хьо цу юккъе, ма хьашт доцург ди ахь, ма гӀуллакх дацара хьан и дан. Елла яьлла йолчу цунна ахь дан гӀо а дацара, ма гӀуллакх дацара хьан и, ма хӀаллакди ахь вай аьлла, хӀара ведда дӀавахара. Кхин хӀара хьа а ца вогӀу, тхойшиъ Ӏадийча санна лаьтташ ду. Юха, сайла ахь хӀун аьллахь эца вахийта, элира соьга. Сайн юьртара йоӀ хьийза а яйтина, лаьттах йоллийтина, цаьрга ца юьтуьйтуш, со вала а реза ву аьлла аьлла. Со юхачуьйтина дӀавахара дагара. Юха цул тӀаьхьа дуьйцура цо, ша шен хьайоккхуш. И хьа ца дуьйцуш оцу гӀазкхаша, дийца а ца баьхьархаш хилла хир бара уьш цу Будановх. И иштта доьрзур ду аьлла хетта хир бац царна. Эцциг йоьллира моьтту шайна олий, шайна дага ца догӀуш санна, и охкуьйтуш, дакъадоккхуш, бархӀ дакъадаьккхира шаьш бахара. Хьенан ду а, мила ду а хуур доцуш. УьссалгӀа кхин ша ӀатӀий воций хиъча, ша валийна и шен, уьссалгӀа кхин ша ӀатӀий воций хиъча, ша валийна и шеца волу шиъ шен луъург дора боху, шаьш кхин ӀатӀе а ца Ӏийна, уьссалгӀа юха хьадийцар бара. Ша ма-ярра кӀаг баьккхина, чу хаийнера бара кхин, боху кӀаг ца боккхуш. Чу а хаийна, йоккха хӀума ца хьаккхийра тӀебахара. Мила, и Эльза бу, хӀун баьлла? Ша ма-ярра охьахаийнера бара чу. Маллаллича охьахаийна кхин цара. Тхан йишас дуьйцура, со-м цигахь Ӏаш ма яций. Дера коч этӀа а йина, шайга, я тоьххехь. ХӀаъ. Дера коч этӀийна вара боху. Тоьххехь иштта бетах жима даьлла цӀий долуш куьг цӀеша дуьзна вара бара. Юха шайца йолчу цхьана зудчуьнга элира ша боху, цунна тӀейоха хийцина йолу коч яц аьлла, шайн лулара. Цо дера возло ю-кх аьлла, шаьш хийцина коч елира бара. Юха иштта и нана дӀаяккхал кхузаре шена, чӀогӀа хӀума хета нанна дуьхьал цу тайпана доьзалхо вахьар. И дӀа а яккхий, и йоӀ шаьш хьа а яьккхина, хьа а еана аьлла иштта тӀе, цхьа плащ-палатка тесна яра шайн бара хьаеана. Иштта цаьрга дӀа а елла, чу а йигийтина. ДӀавахара ша, хьан веара ша олий, цул тӀаьхьа дуьйцура цо. Шайна дуьхьал ваьлча чӀогӀа кура вара олура. Мила? Буданов. Шайх ваша а ца вешара, ша хьа а лоцур вац ша хӀинца, хӀокхара ден долу къамелаш аьлла гуттар а. 26 марта ду, на 27 марта. 2000. бара. Дала декъал войла и Батаров Вахьид. И йоӀ цара цу буьйсанна яц, ша дерш ишколе дӀагулло аьлла, хӀара шайн йолу юрт тхо цига дӀагулделла ду. Батаевна хьа а веана оцу Вахьида. Оцу гӀанта тӀехь хиъна Ӏаш шега, оцу йоьӀан нана юй элира соьга, хьан йоьлла хьо аьлла. Ас ю аьлча, и хабар дийций, Ӏехаялийтий, дӀаяьккхий, и йоӀ шайна хьакарийна, и йоӀ оцу гӀазкхичуьнгара хьаяккха шаьш лета а летта цунах. ХӀинца и йоӀ хьаяха гӀертара шаьш элира. ТӀаккха и действительно летий хууш, эттӀа коч яра цунна тӀехь, бехйина яра цуьнан и коч. И йоӀ эцна, и зударий толпа оцу Висаьга хьаеара, Вахьид оцу Батаевца охьавахара. И Вахьид хӀокху юьртахь ца хилча йиш йоцуш, хӀора цӀа чуьра ша волуш санна, дӀавигначунна, кехат доцучунна гӀо деш, и нисдеш вара. Юучуьнца, молчуьнца хӀокху юьртахь гӀо деш вара. ХӀокху юьртана чӀогӀа оьшуш кӀант вара. Делахь, вай бохург Дала ца боху нисделла-кх цуьнан. И хьалий. Оцу гӀазкхичуьнгара атта и йоӀ яккха лур яцара. И гӀазкхи гӀовшах летар бара, цо лур яцара иза. Вахьид цу юкъахь хилар бахьана долуш хьаелира и, дӀадолла дакъа хилира цуьнан. Цу денийн-нанний, юьртана а синтем хилира цунах. И Вахьид, оцу юкъахь хилла оцу Вахьид и гуч ца даьккхинехьара, и преступленеш еш, дӀаоьхур волуш вара и Буданов. И вийна волчу оцу Тимирханов Юсупна а, Дела реза хуьйла, Дала гечдойла цунна, Дала декъал войла иза, Дала шен гӀазот къобалдойла цуьнан. И йоӀ цаьргара йийначул тӀаьхьа хьаяьккхина волу и Вахьид, и Юсуп цхьабосса ши турпалхо хета суна, ван а ву и шиъ, хӀунда аьлча Нохчийчоьнна тӀедеана долуш долу эхь гучудаккха а, и нисдан ши къонах хилла-кх и шиъ. Дала декъал бойла уьш. ХӀора чуьра ша волуш санна, хӀокху юьртахь хаза деш санна, дола деш кӀант вара и Вахьид. ХӀокху наха цхьацца хӀуманаш дуьйцу, Буданов арестовать вар, задержать вар, чувалийтар и гӀазкхаша дина бохуш. И массарна а хууш ду, хьан дина, маца дина а, кху цӀахь мила хилла а, и дуьйцуш берш а кху цӀахь ца хиллачара дуьйцу хир ду. ЦӀахь хиллачарна хаьа, хӀетахь хилларг муха ду а, хӀун ду а. ХӀетахь вайн да начальник межрайонного отдела, начиная от Ножай-Юртовского района, Шатоевский, Веденский, Шалинский, Урус-Мартановский, Ачхой-Мартановский, оцу районашкахь начальник межрайонного отдела РУБОПО, Северо-Кавказского РУБОПО вайн да. Непосредственно цо тӀаьхьа а ваьлла, цхьаьнге воьдуш, вукхуьнга воьдуш, оцу гӀазкхашца временное отделе воьдуш, хӀетахь цхьацца меттигаш ву со а лелла цуьнца цхьаьна. Иштта оцу происшествина тӀаьхьа а ваьлла, и Буданов арестовать дан гӀерташ, и Вахьид ӀатӀайнехь, и хӀинца Герой России а хилла, гуттар турпал а хилла лелаш, иза а хир вара. Вахьида цигахь дукха къа хьегна, дукха ницкъ хилла цунна цу тӀехула. Хьалха обстрелять веш, ранить веш, и хӀума хилар цунна, именно цу тӀехула хилла дара и цунна. Цул тӀаьхьа цхьанна тӀе воьдуш, вукхунна тӀе воьдуш, хала атта и уголовное дело возбудить дайтина, и Буданов иштта дӀа чекх, цуьнан дерг чекхдаьккхира. Цул тӀаьхьа цхьа случай хилар Гихтаний, Роьшний юккъехь, в направлении Роьшни чу. ХӀетахь оцарна хилларг хӀун ду а хиъна, со а, Вахьид а, тхо масийтта вара цигахь. ДогӀанчу хенахь оцу Вахьидца цхьаьна хӀетахь хӀинца администраци здани чохь ю, комендатура яра тӀехь, третий этаж тӀехь вара военный прокурор цӀера. Со а, Вахьид а оцунна чу ваханчу хенахь, Вахьидца къамел деш, иштта хӀара случай хилла. Вахьидагахь уже яздина цхьацца кехаташ, рапорташ, цхьа папка яра цуьнгахь. Вахьида иштта уголовное дело возбудить дан деза аьлча, оцу прокурора, военный прокурора бохура: «Меня из-за Буданова чуть не расстреляли. Я категорически отказываюсь, не буду в это дело вмешиваться». Иштта, ну хорошо, мы другой вариант найдём, аьлла. Вахьид иштта цигара ара а ваьлла. Юха цхьана гӀала, Масуьтуза гӀала, хӀетахь гӀалахь дацара, Гудермесехь дара. Масуьтуза Гудермесе вара Вахьид. Цкъа ша лелаш дерг а цо атта цхьаьна хаа а ца гӀоьртура. Юха цо цкъа веача элира цо, ша Ахьмад-Хьаьжина тӀе кхача ваханера ша, цунна тӀе а кхечира ша, цуьнца цхьаьна къамел хилла ша, ша новкъана оьшуш долу накъосталла ша муьлххачу хенахь а дийр ду аьлла. Иштта оцу Ахьмад-Хьаьжас шега и къамел дина аьлла, гуттар хазахетта цӀа веана Вахьида а волуш. Юха оцу дийнахь цхьана метте воьдуш, вукхазахь воьдуш, ну, ша лелаш дерг цо ца дуьйцура. Но именно благодаря Баталов Вахьид бахьанехь и стаг лаца а лецара, чу а воьллара. Вахьидас ша лелаш дерг хӀун ду а хаьара цунна. Шен рисковать дой а хаьара, гӀазкхаша и дитар доций а хаьара. Шайн ма-хуьллу кху Мартан тӀехь болу гӀазкхий а, Ханкалахь болу гӀазкхий а, шадолу Ӏедал а и шайн гӀазкхий чу ца волийта дуьхьал бевлла бара. Шайн ницкъ кхаьчча чу ца волуьйтуш, шадолу ма а лела а дира. Но Вахьид мелла а шен молодой хилар, балхах кхета а кхетара, ша лелаш болу болх хаьара цунна. Оцу балхана тӀаьхьа а кхоьру. Иштта долу доказательстваш шайга собрать динчул тӀаьхьа бен, кхин шайн баха метта ца хилчий бен, оцу гӀазкхаша тӀаккха а уголовное дело возбудить ца дира. Когда Вахьид собрал полностью базу данных, доказательства. Иштта цу тӀехь суна зӀадахь и бекхам а цара биний те, цу тӀехула иштта цхьа хир ду-кх иза.